Hello, more. Brad, happy birthday, Brad. Happy 64th birthday, Brad. Break ka medyo idaran sa grupo, pinaka-talented, pinaka-gwapo, sakit, pero sige na lang, hanagin lang, basta tigo lang, sabito na lang. Pinakamaayo mo koryo, pinakamaayo mo sayo, pinakagwapo, pinakadaghan og ano pag ingon na niya, pinakadaghan og naiambag sa dancing industry sa Davao. Pero again, in behalf sa party zoners, wala may pakabala mga party zoners. Happy birthday. Kunta ka lang wish ni mo mag-run. Sabi ba? Wala. Bisig kayo type pre. Sas kayo pre. Kapi kayo type pre. Sakit kayo tudlo pre. Basta happy birthday bro. Happy birthday. Mo lang na. So, salamat na kasi panagsalat sa mag-uban. Enjoy. Happy lingaw kay kamrad. Isa ka sa lingaw nga na amigo na ko, Brad. Party zoners pa si Brad. Happy birthday. Kantahan ka? Sige. Para hindi na ka sa konsehis, Brad. Nabuang ka konsehis, pre. Naukli mang kinisa. Ulang guli man igipalit. Nabuak. Naukli man. Katata ka, Brad. Para makinig mo ang birthday, okay? Happy birthday to happy birthday. Sabay lang malukad sa happy birthday. Bye. Enjoy your day.